那我是 Paul， 周一到周五英文一起读。哎，这标题 What's the meanest thing a guy ever said to you？ 一个家伙，一个人对你说过最恶毒的话是什么啊？这我们竟然要看这种东西，可是也还蛮开眼界的啦。那这边还有一个标哈、哦、，Content Warning， 小心哦，警告你哦，这内容看起来可能不舒服哦。所以啊、哦、，you know， read at your own discretion， 啊、哦，你自己判断要不要读吧。这样，下面这第一个就已经很夸张了。Every man cheats， better get prepared for that。Go buy a rope and hang yourself, so I have one less problem.、Yeah. You deserve to be shot for potentially voting for a party he dislikes. Thanks, Dad. 所以爸爸对他说过这些话、欸。第一个就是每个男人都会这个偷人，你最好就对这件事情做好准备。Better get prepared for that. 我倒是会觉得这句话还蛮合理的。可是他认为这句话是很 mean 的 ，OK， 我觉得这句话蛮真理的哈 ，It's the ultimate truth. Every man cheats. Men are as faithful as their options. 打一下这句话 ，Men are as faithful as their options. 所以一个男人的忠诚度，对你的忠诚度。取决于他人生中的选项，他要是有选择可以去包小三，他就会这么选；他要是没这个选择，他就会乖乖当你的老公。哦，我这样说也非常的哦，太那个一点的啦。我怎么像是这个家伙一样说这个很mean的事情？来看第二个，买条绳子然后去上吊吧。Go buy a rope and hang yourself. Oh, this is so bad. 所以我的问题就少一个了，所、so、以 I have one less problem。既然有爸爸会对女儿说这种话，太夸张了，这句话不 OK， 对不起。那你该被射杀 ，You deserve to be shot。什么鬼啊 ？OK， 那因为什么？因为他投票投给一个他爸爸不喜欢的政党，所以这个很糟，对不起哈。那总之呀， yeah. 所以下面人说 ，Jesus Christ，that is just so vile。Vile 这个字就是恶毒 ，OK，V-I-L-E。我们可能比较少看到这个字，我们常看到的都是 evil， 有没有 ？evil， 可是 vile 也是很 OK 的。你会发现啊，这两个字，它所用到的字母是完全一样的，只是它的 arrangement 顺序不太一样而已。所以好像怎么拼都是恶毒都是邪恶。好 ，so vile，OK、okay.。All right， 然后下面这个也是一个 ，Yep， these and men just get violent when they are angry. You have to accept that。所以男人啊。就是生气的时候会暴力，你必须接受这件事情。他说 ：“No， 不对 ，OK， 不对，呀、yeah, ，可以，我觉得这是错的。哦、我觉得这是可以受教育的。我自己曾经也会觉得我生气的时候会暴力，可是对女生是不会。好，不要回到我身上来，对不起。We're not talking about me， we're talking about these things 好。好 ，Anyway， 然后这边也说了，这很奇怪 ，How all these wife beaters who just have short fuses。And are bound to snap eventually. All seem to be perfectly capable of managing their anger and resolving conflict without resorting to violence whenever there's a witness around. Oh, okay. 这个回应回得蛮有趣的，所以真奇怪，就这些啊，打老婆的人 ，wife beaters。我顺便说一件事哈，就 wife beater 这个词，那你当然理解是打老婆的人嘛，可是它是另外一个衣服的名称。你如果 Google wife beater， 你会发现就是阿公穿的那种吊嘎。是不是阿公都会打老婆？我也不知道。好，反正阿公都穿着那样的衣服打老婆嘛。反正总之那个衣服不知道为什么它的名称就吊嘎，叫做我打一下好了哈，就白吊嘎。吊好像我们习惯性是写这个吊。OK， 这个玩意儿竟然是英文名字叫 wife beater。好了，那这里讲的是打老婆的人，所以这些打老婆的人啊，他们就是有 short fuses。Fuses， 什么叫 short fuse？ Fuse 这个字，它有融合的概念，所以像那个核融合你知道那个产生核能核电的那一个，他们还在努力研究的科技，就叫做 nuclear fusion， 核融合。OK，excuse me， 那分裂叫 fissure， 顺便多想一下 fusion。那 fuse 还有另外一个意思，就是那个我们讲的那个、啊、保险丝。
OK， 所以你想，哎，我们家保险丝烧掉了或之类，今时今日没这回事，因为家里面都有那个 breaker 啊，就是那个断路器啊，这样。那但是 fuse 这个字一直以来就是保险丝，或者说也可以是那个炸弹的那个引线，也是 fuse 这个字。所以这也是在说的是，这些打老婆的人都有 short fuses， 就他们很容易啪那个就烧断掉。哦，刚讲保险丝嘛，所以他特别讲这个 short fuses， 还加一个 quotation， 因为就是理智断线的概念。那个断掉用的另外一个动词就是 snap， 所以他们注定呢迟早就会理智断线 ，so they are bound to snap eventually。所以 fuse 这个字跟 snap 这个字，好，我们这边都有先打一下，就理解啊，理智断线或之类的。好，所以理智线很短 ，short fuses。OK， 所以那这些人很奇怪的，就是我们还没讲完这里，很奇怪的就是当有证人在场的时候，他们都非常的能够来管理自己的情绪，然后不用暴力，就也就是说，只要有人看就恢复理智，没人看啊，就突然间没理智，就要打老婆了，真奇怪哦。所以这算是有点讽刺这件事情，我还蛮同意的。要是有人看这个男生就不暴力了，那他根本就不是脾气不好，他真的就只是因为女生好欺负，才在没有人看到的时候就让自己的情绪整个爆发。这是俗辣，这真的是俗辣中的俗辣。OK， 所以这段写的其实非常的正确，非常好，写得很好。我们再把它读一次好了。So strange how all these wife beaters who just have short fuses and are bound to snap eventually all seem to be perfectly capable of managing their anger and resolving conflicts without resorting to violence whenever there is witnesses around. 好，可以了，这样大概没问题。All right， 而且啊，下面这个人再戳一刀，哎，不是觉得很好笑吗？就是他们如果今天跟一个更大只的一点的男生聊天讲话的时候，他们就突然间有礼貌起来了。So isn't it funny how they always seem to be able to speak respectfully to bigger men？ 好，跟比较大只的男生聊起天来，整个就礼貌起来，所以这很糟。OK， 好，然后，哎，后面有一些真的看下去实在不是很舒服啊，不过没关系啊，我们还是看一下。OK， 这个人也很恶毒。他说的是 "It's like fucking a kid or a boy. You should get surgery." 啊，这是男生对他说的话，恶毒的话。我跟你做爱像跟一个小朋友或跟小男孩做爱一样，你干脆动个手术。然后这人女生说了 "I was very thin. 我很瘦，49公斤 ，like 49 kg in my early 20s. I had no breasts at all." 所以他就是个平胸族。Two different men said this to me after sleeping with me.两个不同的男生都跟他说过这件事情，就是他嫌他平胸。I'm now 80 kg， 他现在80公斤了 ，and still have no boobs， 然后他还是没胸。And I think about it every time I get undressed， 他每一次脱衣服都会再想起这件事情，所以你看这伤害真大。OK， 真大。这句很恶毒。If you were just one shade lighter， you'd actually be pretty 啊。你要是有瘦一点的话，其实蛮好看的。是啊，外国人能够讲出这么直白的话呢 ？OK， 你要是瘦一点，应该蛮好看的。所以我觉得有的女生会对外国人有一些不切实际的不是想象，或者就是错误的印象，会觉得啊、哦，外国男生都比较绅士。No， asshole 也是非常多的啦。你遇到的只是来台湾然后想拐妹子的比较聪明哈，我大概可以这么说吧，这样子。哎，来这个 ，My dear sweet ex-husband， 所以他的这个亲爱的前夫。Do you know how fucking ugly you look when you cry? 好，你知道你哭的时候多丑吗 ？Do you know how fucking ugly you look when you cry? You look like a snotty 2-year-old. 你看一下那个挂着鼻涕的两岁小孩，这个 snot 就是鼻涕这样子。And this one was nice. For fuck's sake, can't you just hurry up and die already? I'm so sick of you moaning. Oh God. 所以 I'm actually terminally ill and have about 12 to 18 months left.所以这个女生啊，她已经只剩12到18个月，就一年一年半的时间了。然后这男生竟然说：“你不能快点死吗？”这样子，哦天哪！所以我对你的 moaning 实在已经受不了。所以 moan 这个字就是在面啊、哦，痛苦在叫啊，或者之类的 moan。OK， 所以很糟哦。OK， 所以我都不知道，我现在突然间觉得我们做这一集干什么？好，然后这也是 No normal guy will ever date you because you look like a child. 没有正常男生会想跟你约会，
交往，因为你看起来像个小孩一样。So I'm in my 20s and legit look like I'm 13. 所以他现在二十几岁，可是他真的这个 legit 就是真的看起来像13岁。Get carded everywhere I go, and have had guys not want to hold hands in public because they worry people will think they're a pedophile. OK, 所以什么叫 get carded everywhere? 这个 carded 就是被那个查 ID, OK? 查 ID。 所以怕他这个年纪不到，所以去夜店或之类的 get carded。 然后他有些男生朋友应该讲说交往对象不敢跟他牵手 hold hands in public because they worry people will think they're a pedophile。 他们会担心人们会以为这些男生是恋童癖。 OK, 好，那这没办法。好啦，那讲这话不行，我觉得不敢握手的部分或许都还算了，或许都还算了。好，那我们再看一下这个。 My female friend and I were having a conversation with this guy we didn't know. He bought my friend a rose, which was fine. Then he turns to me and says, sorry, I don't buy those for girls that are a 4 out of 10. Gosh. 好，虽然女生朋友跟他在一起在聊着天，就这个家伙conversation with this guy didn't know, 所以他们在跟一个人讲话了。好 ，anyway, 所以他帮他替他这个朋友买了一个玫瑰花 ，he bought my friend a rose。那买玫瑰很好啊，对不对？结果他竟然转下来跟这个女生说：“抱歉，我没有买玫瑰花给你，而且原因是因为你只有四分而已。”就是国外会有这很残酷的打分数的一种制度，这样子。所以我说，哦 ，she's a 4, she's a 6, she's a 9, oh, she's a 10, oh, she's a 3. 就他三分，他几分，那满分几分都是十分。所以他们就用个位数的这一种1、2、3、4、5、6来说女生几分 out of 10, 所以满分是十分。他说，oh, I don't buy those for girls that are 4 out of 10. 所以我不会买给四分的女孩。这真的是就是怎么会在一个女生直接讲这样的事情？所以他这边说的是 "This was so uncalled for"。这个 "uncalled for" 就是 "yeah, OK, uncalled for"， 或者另外一个说法是叫做 "gratuitous"。那他翻成英文或者翻成中文都叫做，先讲一下英文的定义 ："done without good reason"。你没有什么好理由就做了这么一件事情，这就叫做 "uncalled for"， 就没来由的这样子。说你干嘛没来由说我丑啊？你干嘛没来由说我的发际线越来越高啊？我又没有惹你，对不对？所以我没惹你，你对我做了什么事？这就叫做 uncalled for， 或者你可以叫它 gratuitous。不过 gratuitous 有另外一个额外的意思，就是我们讲说无偿的。像我，例如说我做影片给大家看，这是 gratuitous。当然我有开那个开盈利，所以会拿到一点点广告费啊，但是我没有跟大家收钱 ，so that's gratuitous 啊，所以。这个字，这两个字有这样的意思，所以他这边都用了两个字都用了。So this was so uncalled for and gratuitous. It stayed with me and hurt me for a very long time. 所以刚这句话留在他心里了很久，伤害他很久。好，所以我们看到这里真的也够了哈。我个人觉得今天这一片事实上没有让我太开心，不过我大概讲到两个蛮重要的，我们可以学到一些词，就是你现在知道白吊嘎叫做 wife beater。OK， 以及还有刚刚的这个 get carded 叫做被查 ID， 在生活中还蛮常可以看到的用法。OK， 好了，讲到这些大概可以了，心情都不好起来了，但希望这个没有影响到你。我是 Paul， 我们下次见。